Datang ya, datang ya ing Ginu, nya magsadya tana, malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Sablang kulkul tambunan la, anggang bunduk patagan la, pamalita iti king meto yatu. Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king kapat nang aldo ning kekatamung pamagsadya at nobena king Immaculada Concepcion. Siklaud tamu pu. Uli ning tanda ning Santa Cruz, karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Nga muna keni, O Espiritu Santo, aktakan mu king sala mu ding pusu ding mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning mal a sinta mu. Itubud me ing kekang Espiritu, ban dumatun ing sablang nanu. At ibayu ne ing mabilug a yatu. Panalangin. Itangan pu. O Dios, a pepasala king pusu ra ding mapamintu keka, king sala ning Espiritu Santo, ilugud mu pu kekami, king yagyag na kami murin niting mal a Espiritu, mabiasa king dapot king matulid, at mitutula ke king e mu nanung ligaya na. King uli nang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Pamanisi. Itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling minuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, itatantu kung matibe, king e na ku miman mikasala. Layun lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapot a e mayap. Manga ipagkumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu ku magbitkil. Pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, mangana itang grasyang ikabie ku, at makapanatilang sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. Itangan pu. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miritkan kasalanan, at ibat na ketang kamumulan, akisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen, a mipnu king grasya, at Indu ning kakung Dios, Reyna ding angeles ampon tau, king mipnung kapakumbaban, pupurian da ka't gagalangan, anting Indu ning Mengabus kaku. Aking bista Dios ya, tiru na ku king masapat a binang alimbawang pamalsinta na. Kagalangan ampong pamaniaun a sukat kung iyain keka. Uli nita, panigapu ku pu keka, king pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting nobena. Ika pin pu, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang mibabalik a lub, at king uli niti, matulid ping bina ing payampung kung dumurup keka. Ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e kalunus ining kalukan ku. Ika pu, kaybat nang Jesus, Ing mabilug kung kapanaligan, king uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kapanaligan ku keka. Papagindapatan mu kung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan, ayagkas ku naman keka, O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Ya nasa. King katahimikan sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan kaniting nobena. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king kapilmungan. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin king kapat a aldo. Itangan pu. O salamin ning kalinisan, kawagas-wagasan a Birhen, maliligayang masakit ing pusu ku, ngening atangalan ku, ibat na king pangapalyari mung tau, mitapuk na keka ing lalung mikatas at ganap a kabanalan. Kayagum ning sablang santo, kayagum ning sablang kalam ning Espiritu Santo, pasalamatan ke't layun pupurian ing mal a Santisima Trinidad a migkalam keka keteng e mu nanung grasya. Panigapu ku pu keka, malugud a Indu, king pakiabut mu sa kaku ing makarapat kung kabanalan, papangaintuliran mu kung tanggap karing kalam at grasya ning Espiritu Santo, ya nasa. Kapurian. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka keakitan king dungis ning manang kasalanan. E ka keakitan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang yausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Birhen kang e musingan detman king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mung beit me ing Anak na. Ipanalangin mu kami. Kapamilatan mu keng Ginu ming Jesucristo. Panalangin. Itangan pu. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangapalyari nang tau ning kawagas-wagasan a Birhen, mitangka kang mangaintulid a pakasautan na ning bugtung a Anak mu. Panigapu mi pu keka, king anti ning pepasublian mu ne mang e miritkan king nanumang dungis, alang-alang king makataganang kamatayan na ning mal mung Anak. Pagkalam mu naman sa pu kekami, king uli ning pamamilatan na, ing makapakiagum keka, kaybat niting bie, malinis at alang sala detmu man. King uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Panalangin king Santa Iglesia. O Dios a manibalat kukumkum karing anggang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Papa Francisco, a inalal mung pastor a mimiral king mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran meng grasya, ba nong apasngawan king amanu ampong mayap a alimbawa ding panibala na. Ba yang miras king sadsaran ning bie a alang angga, kambe ra ding obehas a peniwala mu keya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat ika pu ing panibatanan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning kekang Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu. Manga ipanabang mu kekami ing kedanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kaniting kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding miging sponsors kaniting nobena para king Birhen Maria. Puring Pabalan and family, M. Gutierrez and family, Mr. and Mrs. Tarkin Basa and family, Gloria Torres and family. Pasalamat dang Ann Lolet Pineda, Elizabeth Goso, at Aurora Rivera. Kapasalamatan king birthday nang Elizabeth Elegores. Ordained anniversary, Reynaldo Garcia. Para king malangguang kapaldanan dari Jennifer and Kurt Serrano, Maribeth Vargas, Warren, Noemi at Aaron Mangyo. Speedy recovery, Father Marius Roque, Bernie Mariano, at Fe Manalang. Antimurin para karing kaladua dari Maxima, Natividad, Vicente, Bienvenido, Herminio Senior, Reynaldo, at Bernardino. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu. Good morning. Mayap a yabak pu, Among. Anting mikakapatad, ba tang maging karapat-dapat ganap ngeni kaniting banal a kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing asahan ming miligtas kekami. Ing Ginu, anung kenu ke manalig. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mitatag king Eukaristia, ban pakanan mu ring danupan ming kaladua. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing misadyang metung a bangkete para karing sablang tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipanagap pu mi ing isadya mu sana ring pusu ming tanggap kang Kristo, potang datang yang mitmung ligaya. Makapakirake na ke man sana king bangkete karing banua, a nung nu ya mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Keting bunduk ning Sion, ing Ginung mayupaya, misadya yang metung a bangketi para karing sablang bansa keti king yatu. Bangketi ning pekamanyaman a pamangan at mangamal diling alak. Keti na biglang ipawi ing lulam na ning lungkut a malambat na nang tatakap karing sablang bansa. Sintangan ne ning lubus ning Ginung Dios ing kamatayan. Pulisan na ing lua ning balang metung, at ilako na ing kamarinayan a daralan na ning keyang balen king mabilug a yatu. Ing magsalita kaniti ya ing Ginu. Potang iti mapalyari na, ing balang metung sabian na, Ya ing kekaming Dios. Binili mi ing kapanaligan mi keya at linigtas na kami. Ya ing Ginu. Binili mi ing kapanaligan mi keya at matula kami ngeni ampon masaya, uling linigtas na kami. Ipamingwa ne ning Ginu ing bunduk ning Sion. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Manuknangan ku king bale ning Ginu, karing sablang aldo ning bie ku. Manuknangan ku king bale ning Ginu, karing sablang aldo ning bie ku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. Manuknangan ku king bale ning Ginu, karing sablang aldo ning bie ku. King makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan, tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Manuknangan ku king bale ning Ginu, karing sablang aldo ning bie ku. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalan ku. Buntuk ku king laru, keya la yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Manuknangan ku king bale ning Ginu, karing sablang aldo ning bie ku. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. Manuknangan ku king bale ning Ginu, karing sablang aldo ning bie ku. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Ing Ginu atula na katamu, kapamilatan ning keyang batas, ya ing kekatamung ari at talapagligtas. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus memebe ya king dagat na ning Galilea. Minukit ya king metung a talimunduk at saka ya linukluk. Ding tutung dakal a tau minta la kaya, dala ro keya ring pile, baldadu, bulag, pipi, at ding aliwa pang makisakit. Binili ro king arapan nang Jesus at pepakayapan na la. Mengapamulala la ring tau, panakit da karing piping magsalita, ring baldadu kinayap la, ring pile mekalakad la, at ding bulag mengasala la mata, at pinuri re ing Dios ning Israel. Inaus nang Jesus, lumapit keya ring alagad na at ngana, "Malulunus ku karing taung deti, atlu nong aldo kayabe ku ngeni at ala nong apangan. E ko buring palakwan danupan, magkang mangalyu la king dalan." Kitang da keya ring alagad na, "Nukarin tamu kumang sapat a pamangan keti king disyertu, para pakanan da ring anti kareting karakal a tau?" "Pilan la pa ring kekayung tinape?" nganang kinutang Jesus karela. "Pitu la pa," ngarang mekibat, "at mapilan a sana mangalati." Pepaluklukan nong Jesus ding tau king gabun, kinua no ring pitung tinape ampon ding asan. At kaybat nang pepasalamat king Dios, pemirasu no ring tinape at asan, at binye no karing alagad. Ding alagad, pemye ro karing tau. Mengan la ring sabla at kinabsi la. At inyang tinipun do ring alagad ding pira-pirasung mengatagan, pitu lang kaing ding akat mu ra. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Magandang morning. Ayan po. Kamusta na po ang mga lugar ninyo? Wala pa bang mga nagugutom sa ating mga kaparokya? Ano? Dapat medyo ano to, pakibatyo tala. We are our brother's keepers, you know. Kasi sa panahon pong ng pandemya, yan ang nakakatakot na yung maraming nawalan ng trabaho, ano. Tapos, tinamaan pa tayo ng kalamidad, baka mga maraming nasirang mga gulayan, no? Ultimo yung maliit natin dito, eh, na may nasira, no? Kaya yung food production, eh, pwedeng apektado, ano? At isa pong kinatatakutan pag ganyang mga may kalamidad o kaya mga pandemya na pwedeng marami nang nagugutom, eh, yung baka magkaroon ng mga nakawan, no? Magkaroon ng maraming, o yung mas grabe, yung mga lootings, no? Yung papasukan ang isang supermarket, no? Yun ang mas sana'y wag mangyari, no? Kailan lang po, eh, may dumalaw sa kumbento at sila rin ang nakausap, no? Kasi yun palang, yung kapitbahay ng kumbento, kasi pader lang ang pagitan namin, eh, muntik na silang napasukan. Isang gabi raw, eh, parang maingay yung kanilang bubong, yung yero. No, kaya sinigawan yung, no, the following day, tinignan, nakaangat na nga yung yero. Siguro doon sila papasok sa kisame, no? Ito po yung mga mas nakakatakot na, at siguro ang ano natin, eh, parang dinaragdagan natin ang ating pag-iingat, pero sa isang banda, parang kulang yung ganon. Kasi ang hamon ngayon, eh, dapat walang mamatay sa gutom, no? Dapat walang magugutom. At kung kahapon po, pinadaan ng Panginoon ang kanyang mensahe sa pagitan ng mga batang musmos, na sa mata ng bata, walang panganib, mapayapa. And Jesus challenged us to create a world na walang panganib. Na hindi tayo gagawa ng panganib, na hindi tayo gagawa ng makakamatay sa ating kapwa, no? At hindi natin intentionally na gagawang ganong armas para lang saktan ang ating kapwa. And na makagawa tayo ng isang mundong kung saan ang lahat ay ligtas at payapa at masayang nabubuhay. Ngayon naman po itong hamon, ang gawin natin ang ating mundo na walang magugutom, na ang lahat ay may sapat na kakainin. Kasi po dating sa ating ebanghelyo ngayon, yan ang ipinakita ng Panginoon, no? Nang makita niya ang mga sumusunod sa kanya na 3 days na raw, at baka mayroon nang nagugutom sa kanila, no? Eh, nasa malayong lugar sila, parang disyerto, no? Walang mapupuntahang mga tindahan o anumang lugar na mapapagbilhan, no? Kaya ang Panginoon ay inutusan ng kanya, o tinanong ang kanyang mga alagad kung anong natira pa sa kanilang dala-dala, mga dala-dala, no? So anyway, in other words, hindi gumawa ng ganun na lang milagro ang Panginoon, kundi sa tulong din ng kanyang mga alagad. Kaya nagsimula ang pagpapakain dun sa mga marami. Mayroon pong isang kwento yung isang paring Irish, si Liam Hickey. Minsan daw mayroong isang kabataang lalaki ang nanaginip at nakausap niya ang Panginoon. Nasabi ng Panginoon, kasi itong lalaki mukhang nagko-complain ukol sa mga hirap na nangyayari sa mundo, sa gutom na naranasan ng tao. No, kaya dun sa panaginip niya, eh, parang nga raw yung nagpakita ang Panginoon sa kanya at nag-usap sila. At sabi raw ng Panginoon sa kanya, Panginoong Diyos sa kanya, sabi niya, ayan, sabi niya, "Ang dami ko nang ginawa para mawala ang kagutuman at kahirapan sa mundo." No? Yan daw ang sinabi ng Diyos sa kanya, ng Panginoong Diyos sa kanya, "Marami na akong ginawa para mawala ang kagutuman at kahirapan sa mundo." At itong kabataang lalaki, sabi niya, sabi raw ng lalaki, "Tulad ng ano?" Sabi niya. At ang sagot daw ng Panginoong Diyos sa kanya, "Ginawa kita," sabi niya. "Ginawa kita." At siguro nga po, no, ang magbibigay solusyon sa kagutuman ay tayo ring mga tao. Tayo rin sa ating pagtulong-tulong, pagbabahaginan, doon natin mabibigyan ng hangganan ang kagutuman sa mundo. No? Pag matuto na tayong maging bukas palad sa pagbibigay, mawala yung kasakiman at greed, yung greed. No? Dito nga po sa Ebanghelyo ngayon, eh, ginagawan ng istorya ito, eh. No? Dapat daw wag nating ipadaan sa gobyerno. Kung pinadaan ng Panginoon itong pagpapakain sa mga gutom dito, baka hindi aabot yung mga tinapay at isda, no? Mapupunta lamang sa pamilya ng mga pinuno, no? So, anyway po yung ano dito, no? Pero, pwedeng ganun pong nangyayari sa mundo. Kaya may nagugutom, hindi dahil sa walang pagkain ng mundo, kundi mayroon lang mga sakim at ganid na ang gusto'y sa kanila lamang mapunta ang pagkain at kayamanan ng mundo. Pero dito ang Panginoon, tinuturuan tayo to solve the hunger of the world. Mahalaga ang pagtulong-tulong tulad ng ginawa ng Panginoon at ng kanyang mga alagad. At dito po sa ating parokya, yan sana, no? Kung mayroon tayong mababalitaan at nakikitang nagugutom na sa ating parokya, hindi man kailangan tayo humingi ng tulong sa national government. O kaya, saan pa tayo pupunta? Sa labas pa ng parokya. Dapat tayo mismo matutong magtulong-tulong para walang mapabayaan at ulit, walang mamatay sa kagutuman sa panahong ito ng pandemya, no? Amen. Kapatad, ibuklat tala ring kekatang kaisipan at pusu at manalangin tamung taimtim king Ginu. Nga tamung manigapu kaya, Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para king Santa Iglesia, palagi ya sanang makayaus pansin at manatiling makayagyag a waga at tanda king pamaglapit king kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para karing mayalipit, atuklasan da sa ing sikanan king pamanalig da king daratang a pamanatul, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, kapilan man sa e ra kakalingwan king misan a aldo munye lang kwenta king karelang pamamahala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para kekatang ngan, bustan tamu sanang mayatul tana ngeni king sakramento ning pamakisut, ban e ta mipahamak king daratang at auling pamanukum, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, balikdan meng mitmung lugud iting kapulungan a makatipun keti ban munye kapurian keka. Akit mi sana kaniting kapagmasusyan ing larawan ning tula at ligayang daratang. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiabe tamu pu king pamagkanta king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang iting ain a yampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patanat a daun king kekang ikarangal, at tune yang maging Eukaristia ning kekaming kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Daping banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami maging lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapangmaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malugud mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ngan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual keni pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit no at mekamate no karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat no. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa no, kumayat na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanyawad mi keka ing patuknangan mu no ing pangakalat ning virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iting sagradung misteryo ning katawan at daya ning Ginu, a mitatag ban sumaup kekami, wasan na ke sana karing kasalanan mi, at isadya para king daratang nang kapiestan ning Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. pung salamat. Mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, marami pong salamat. Thank you.